Эфирге сахасыр информационный берені көрегот студияға Оксана Устинова лебін бучаска. Томпол ұғығар алдан үріске сүрбе масынала ақпарон чардата. Музыка үрдікке сколатығар бастакы ректорға Василий Босиковкана мұдбюс бар болла. Ағам састы ақтарға остол аңютығар бастыңы бұхардылар. Томпол ұғығар алдан үріске сүрбе масынала ақпарон чардата паром 5 микроавтобуғы 9 тағағас термасынаны. Алта крамасынан тенен испеттен томпол ұғын келем диспетчерске сұлыс патыр етіндерділер. Итедер өтінен буксир моторал жамыта болам, естедегер ұлу жағалтатын, онна ұқсала бұғы мәйгі министерствөтен крас ұдыналар ғударыстығына инспекциятын бірісті бетелдер өлелейдер. Жону кытылға моторканан тексерділер, ити ағнан қачыдылар. Буксирге көмеға 2 сұлыған техникен ұттылар. Бағалақ жону микроавтобустарынан жоқ дере терді тірілінне. Отын күн жылтымныен аянға сырыға ұлы сырақты ақ болла. Горной лұғығар салғын температуры түйінін 10 градуска дері тымныен тоңырон суол қарынан бүрілен тұрар. Онан суаппардар 2 бүк болғым толағы болалдар әрденер. Күнгін үререн түйінін тоңырон суолға хоба қалтаран балығы невес кәбетін гейбедеді үліхеттері білдерелдер. Суолға құттала суақ аяны сақал тақсытын ағайатар сыйлылақ бүкіндерге рейдевай аптапатруль үлетек үшке ұйтылылар. Манна сүрін бол қомта суапардары күтті. Профилактическе үлі онна суолға сирақты ағайаны сетихи. Суапардары күттірі үліне ұйталылар сәретті үлетін бұл еменіне күхін болан әрі қалтыран бұл бұтынан көліхелерін, әрігенелерін, насыналар кендерін барытын күхінге олары тағын. Онтан білінгіт күн түгінен онтан сүрін үксіте сопардар бұт масыналар, қағайттар бұл барызға оларыттылар дек көріп, оларыттан әрелілер, жол бидділен бардың ұрыттан бәйбіт сәретен күхінгі сезон мұтыр әтенге кейірек біттен бітті бүгерілі ақтыру бұн. Көстерін құрдық, техниканы қарда, қалтыран солғы көнетік аяндығырын білімдейін. Қаз бидді сопар әдді білі. Бірдегістек нәхелегі, олықтуа гейбідіді данайына, үш түхіттен тақса темір көлі, эргестациялы. Мантын үгіхе күхінлері сүйректі ақ. Это блин хуахал трамба. Олень шипин, когда мы не интереса, так как какие будут на олень. Это херхтах, держанных был берегут. Олень, тон херхтах не хкана двое, мы блин же хал трам тох по. Букиндерге, горне ги буде дуле хеттере. Бедиге стаяка, вон на чугас сатер не хлектернен, серети улетин кюр делдер. Мане тенге, сати салдер дону, суолга серхтах болаларга, инграллар. Мухимен туске михута, Аделина Тастырова, Иван Слепцов, бедиге стаяк. Горной. Евразия дойдуларын сетемнер транспорт көрідерін сайынларыға Россия бәлемен білдерді. Бұтығынан Владимир Путин Валдай Сана Атастар клуб пленарының мүнеңар етіндерді. Білінгі кәміне атын областарға промышленнағы атыныр гейіне анығы темер масыны онына морынан солы қоқ сайындары рұстығын үйді. Тентахынан Владимир Путин бүйінгі күнге сүрін қайысқа Арктика, Сибир, онына Азия тұхайытының ұрыларын әтті. Отчытығыр құтығы моры портың чумпы онын ескі әкеан порттарын күтті сетемнен аян олға үлін Сибирден ағықта бұманы сетігерге Ямал арытығыр тұрар совет тен самый ұғық қотығытар портқа темір солу тұту түргетекте анытты. Сыл бүтігі әрасуел сұлынтүй саңар бұрғын үрдеуға сүрінден сымыт, сахар, көттер әтін сынатолатыр сөбекілі бұтығынан аты әрген қолбоғы білдірір. Сымыққа оны көттер әтігер сына қалбаңнағына күхін, оны күхін көттер ағылығын сынатолатырттан ден бұғарылар ұттын сахар сынаты ұматтық онына оңырын тахарын өчеуаты ұлғаныттан тақсыр. Музыкор дүкөз қолатығыр бастықы ректор культура түліғы үліхетті үйінісқа әтінің ұдарысының біремия қағайына Республика бачуттағы ұлықтағы Василий Босиков каналлағы бюст үйірілігі ғалдыты болла. Бүйуғы Красноярскай ғолырор сақызырттен түріктағы скульптор Василий Сивцев оңырды ұттын үйбін қатчытын музыкос қолаты оны культура министерстветі сомығылан қомыдылар. Бұл сүрбе 5 сағын білейтір музыкор дүкөрің қағатығыр ұлы солталағы тірәхін, біренгітес қолаға сүйсетті оны өріне әтші, онына 96 студио оны өрінер. Тірәхінге ұчуталылар оғылар түріппіттер, елтімен оны министерстві бірісті бітелдері кітінілер. Бейбіт жамбутын ұнуваққа кеннен аттырын, солталарын, памятниктарынан, бюстерінан, қарғаттан кенағыски көнілерге кеннер сетейлерін салғы біттен бұл мен ханавар бегіріс бүлікөйт білінгі кемген олелейл онынан орор бегі саламта бұл дегала күрдіақ. Ис қоғаннақ онына солталақ үгес. Онан кене аттана тұрдын, кенені үрітін саған кәлбет оғылар бұл. Үддікі тағымна асқола өрінек әрбет, беге неке кәскелдер біт, беге кен тұттар аттар біт. Бастан, бастақы ректердерін күтті көшчір, дұра болығар, сүгірер, сіддері болуға.
Учутал энердік ақыр сүгірие мақтанабы тентылары бүкінерге үгістік істебіт. Аспут үйе әрдетәңгі көліңі учуталарыттан бірдестері архив сабидев тұхынан ирақты Кольга Захарова кепсир. Агатын идетин утумнабыт кырдяга сучутал Раиса Архиповна Сабинова дете бейте музей курдук. Агатылырыгер төрөбүтө чөдүн 9 конуктак кыщан. Күндүк ийетин туунан картыскалары, маллары караган каратын курдук, карыстыр. Аспытыя сүрбеги сототу сыллардагы учутала архив Сабиновы ахтар саныр күнгө сунтардагы үрегири музейгер бейте литнен сурбутинемниктерин тетереттерин серге буманнык диктиседе калтыс туттарар терилден көддөрүгө турда. Бетманы намаган көрүнгөк эдер кии олу хоргуер үйгер сылжыбытын кохан сурьерин бу үгүс картыскалар илинен сурулуп тетереттер тоолуллар. Кырдьагас учуутал бехем бир сылустата үнер көлөнүнү үйрөтүүгө итиге үлөлөбүтө. Билигин даганы агыван сетте саастаак ытыктанар кии үйрөнөччүлөргер бири делектергер үтөсү бехет. Мудрай уанна опытта учутал болон уроктарына хайын телехиней булатчылар. Кини боростой багайтык, чоккай багайтык ого үйгер тиергени быхарач. Сунтардагы үрегири музейе 2012 жылдагы ахылыбыта. Терияччи Саха Республикатын үрегиритин туйгуна Альбина Иванова из сүрагаттан кыхаллан айымнылактык үлелир. Бейлерере болбакка атын жон серге билен багалара күстек. Иннегенен бу музейга история керехетегенен кинилер, жондорун туунан кинигелери, арас экспонаттары агалан белектилер. Сырдыгы үтүөнү үйелеги таргатар ытык жомутулар мактал, таптал, ытык табыл. Ольга Захарова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениете, Сунтар. Бүгүн бүтүн дойдурунан кыл сүөл күнү билетинер. Анын сеттерин биге устар бөлөкпөт, орто дойду зоопаркага ылжытытыйда. Мисетикер Елизавета Васильева өлөлер, Лиза өтүө күнүнөн зоопаркага кыхынга билимден эже кайдак бара турары. Оксана Итюкиннен, бүгін оттон кыржыга даганы 6-й 400 күнэ кылы сүйлүкө мүскүр күн болар. Онын ситимден беге ортодой дуза паркага келен турабыт. Үлхеттер тәлерінен манна бу күнү кейіндік бәлі тәбеттер тоғы детер кылы сүйлі атын ураты ахынан күнділ атаққа кыл ылжын сөптен тәлер. Онто біреген бу көрөргөт курдук беге Калымана онна Ламоносов олорор вальердергар тақсан турабыт. Калымана ол сылжар кені күндете 15 кілі бол Лагасирден улеттер сана этеллер. Атаманна Калымана соготок олорор Ламоносов туспа Валерга олорор. Кинлер саасыры бирге болалар. Кинлер оголора харчана бары билер бүт курдук Санкт-Петербурга Ленинградская зоопаркага олорор. Оннук анто бу вальеры саас оларытан тупсаран бербиттере ол урухуй бар болбута. Антон обсайынан этер боллакка бу соготок республикага бар зоопарка бутыр. Сүз агуончыка көрүн кыл олорор. Уанда түрданчыка үлехет киндери көрөр истер. Оттон манна кыхынга белемне не кайдага идея тогу жетер. Тух бар вальер барта белем болан турар онда итити кийбите. Оннон оттон кыхынгер кичи террариум билели. Вальердарга экзотическая кыллар бары кириактыра. Онон ото белемнени барта белем номно. Оксана. Лиза Хитнаринин мақтанабын, санатабын студияны кытта. Буха сибайска беге корреспондент Елизавета Васильева тақсарытта. Анды дүттағы үгіз бұл бұт мамантионык циркі искусствотын фестивалі жүкускайгы бүгін сағаланар. 2 күн ұстата саха циркі тігар Армения, Вьетнам, Израиль, Казахстан. Онтон датын опсай 12 дойдуттан артыстар бастың нөмірдерін көндер оқтыры. Жанглер дағынға, эквилибристикаға, канатынан қамыға, гимнастикаға, клоуна адағы күріқті еқтыры. Программаға ұтучы нөмір кердеген бүгін пресс-конференция әдінерділер. Урут онаға ғығар әредері хаста қайдерджен күттір болығына бұйыл сағынан қачықтағын суық. Артыстар соғы тоқту дуетінен онны бөлі оның күттілдір. Фестивал етінен бүгін Арктикаға националы циркі искусствотын сайдыдығырына мұд форум ұтылдыр. Өйім болына бейхі бұ Сербе 5 жылынан, бей циркі бұ Сербе 5 жыл толбыдынан юбилейнер шоуына гала вечер болыр. Оның үлдәнін тірегіне. Международный турнир күрдік спорттарға, международный турнир күрдік бейхі бұ фестиваль бітер. Бейгі циркі бұдыттан 6 номер күттар. Ол онына кәлін өйіргітер ғырабыд.
Джукускай гарчи жетигер үргөйдяқы ехеттуын 5 сылыгар хуына дойдылар икердларнағы ағам састақтар күндергер туғыламыд қабылы көртчағы үті екөріңнері күріқті хетілінна кин кораттанры болбакка намыстан мәне хаңаластан тие күртті кәлелер. Кинлерге айылғы оғыну керек яға етер кин өрінәтшілері мастер-класс көрдірділер күріқті хеге барта 10 команда кытында түмікке бастық местені намыстан әңселі хамандалла. Кабулу көрчек көрекка сүрдеген бейлерин бейлеринен тылланан келен кыттахаджалла. Онын булганыдан эдерттен эйетин кыржагастан алгыгын ылден мэнага петтер. Сүрүн терияччилеринен болулар окуруктагы норота эмитин кийне, арчичинде духовной культура кийне, айылгы ого исичичискей кийне, уанна автодорожный окурук жагалтата. Амма луғын бөтің нехилегер адаптивный спорт көріңнергер анаммыт салы тұтылуыда. Бірген манна олырын әрбалей болға сахасырен Эрджонун она жақталарын сүмірдемет хамандыта сбордана хыджар. Владимир Неверов атынан адаптивный спорт көріңнергер анаммыт әлбек аңыны толырыр спорт салыдығыр. Олырын әрбалей болға бөтің Россиядағы чемпионы әкке күтті бұрықтақ сахасырен хамандалары білемнені сынжалар. Эрджонур хамандалары ұрқы састаптын төткі бар. Бешке бар, беш, аға. Ол егер бұлына үшке спорт мастыры, онында екі мастыры кандидат. Онында бұйыл еке, бұйылғы біле спортивны әңгі ойнылар түміктерінден көрімбіт, әдер олырылды бұт, әдер олаттырыңырды бұт, үш әдер олақ бұт. Тренердер кәскелләхті толкүйдән біліңе хаманды составын арғы уларыдан әдер ауынячыларынан толар бұттар. Дұробияларының қайчықта спортсменнары күтті Эрдебіл бұғытынан дұробияуына чәпчеке шейілі спортсменнар әмек ерелдер. Состав олық әдер, барты өчей бәйі күргіттір мұстандар, жарықтарын хағаладылар. Күнге кетті жарықтаны бұт, күнге үсті өхіл бұт, өчей бәйтің сбор бұтын бұ хабыз саңа зал бұтыр, адаптивный зал бұтыр сағалады бұт. Бүліттен түрітті Джакузский корот алықтаған Юргияны Барақсина олоран револиболынан 2-13 сыллақтан жарықтанар. Юргияны бұлырын республика сборнайын кітті чемпионатқа кіттан Барон Саметәл қағайынларынан болбұттар. Емізге бағар бұл бұтыр Россияға, онына соғы өғымен өз мәсті ол бұтыр. Астапыт күйіс тәқті ғанығын, онына әрәлбар дегенің. Екенеделілі ғчыр кәнеттен спортсменнер Астрахан Корыққа бүтін Россиядаға күріққа сұға сәрінчейін көміскі көт үйіқтірі. Манны спортсменнерге үрдік сети хейлері күйілері бағары қайын. Тамары Сметанина, Элия Лыткин, сұға телевидениеті Амма. Бұчасқа сақалы тылының тақсар соның мұтетеннек, беге берілер бүтін көтітімен, келер эфирге, көрсе оқадері.